İlçemizde de hizmetlerimiz yanında fen işleri, KASKİ, ulaşım, diğer çözüm masası ve mezarlık hizmetleri, bunların yanında sosyal hizmetlerimizin yanında da mezarlık hizmetlerimiz de devam etmekte. Mezarlık hizmetlerimizle ilgili olarak Avşin ilçemizin beldeden dönüşen mahalleleri öncelikli olmak üzere birçok köyünde mezarlıkların bakım ve onarımı ile ilgili otlarının biçilmesi ihaleyle yapılmaktadır ve her ilçemizde bir ekip kurulacak. Bu ekipler biraz önce söylediğim gibi beldeden dönüşen mahalleler öncelikli olmak üzere diğer mahallelerimizde ihtiyaca göre tamamı temizlenecektir. Yani